Today I came to visit Ranna Rancho. It's a hobby farm and animal shelter for the farm animals. Ranna Ranch, one place in Estonia where people live together with animals. Not in a hurry, not for a show, just for real. Moodi sa üldse selle peale tulid, et hakata loomade turvakodu tegema või üldse sellist? Kas sa ise nimetad seda turvakoduks või hobitaluks? Ma nimetaksin seda elustiiliks, kus on kõik asjad kokku seotud. Nii see loomade turvalisus, enda turvalisus, inimeste turvalisus, heaolu ja ma ei meeldi sellised sõnad nagu teraapia ja meil on mingid uued moodsad stress ja ATH, UTH. Et tegelikult need on kõik meil elus jänni jäämise nähud ja huvitaval kombel siin tallis või nende loomadega koos olles inimesed unustavad oma mured. Neil lihtsalt lähevad suurnurgad üles poole, sest ja kui on küsitud mu käest, et mis fenomen see on, siis ma ütlen see, et nad näevad, et keegi usaldab neid, et nad on kellegile vajalikud, et inimestel on ikkagi vaja samamoodi kellele kasulik olla, vajalik olla, armastatud olla ja täpselt sama on ju loomal see. Every day starts with care, feeding, cleaning, making sure everyone is okay. It's work that is not always visible, but without it, nothing exists. Here you can see how animals are treated, calmly, without force. Sometimes there is no need to explain much, it's enough to watch. Vaata, need lambad on ju kõik kuskilt ära antud, keegi ei teagi nende täpseid vanuseid, me enam-vähem hammaste järgi paneme neid. Aga selge on see, et nad on kõik ikka vanad. Manfred on meil ka juba minu ka 7 või 8 aastat vana kakku, et neid vanu loomi on palju. Ja siis on hästi huvitav on see, et ka näiteks pardid ja asjad lähevad vananedes halliks, nagu inimesedki. Ja kes jääb viletsaks, pole jalgu all, kindreedina. Loomad jäävad ikkagi nagu kõhnaks, mitte ei lähe, et sul ei ole võimalik neid koksutada, kui võib-olla kass ja koeri on. Tunned ennast seoses selle olukorraga, mis meil siin tekkinud on? Ma mõtlen seda linnugripi ohtu ja kogu seda kommunikatsiooni. Ja kogu aeg on ju need mingisugused hirmud, et kas sul on kõik tehtud, kas sul vastud nõuetele, kuigi sa enda arust oled kõik need nõuded ära täitunud, mis vaja on. Ja kunagi sa ei tea, millal keegi kuskilt tuleb, millal keegi midagi tahab, midagi nad alati leiavad. Ja näiteks selle gripi ja kõige selle suhtes on minul isiklikult on nii palju küsimusi, et kui see on nii tohutult nakkav, siis ja kuidas see saab siis olla, kui öeldakse, et linnugripp, et miks ta hakkab kodukanadele külge, miks ta hakkab varestele külge, miks ta hakkab akkidele külge, kõik lendavad ringi, tihased, varblased, mida iganes.
miks nendele külge ei hakka, aga vaata kodukanadel hakkab. Ja ta võibki hakata ja võibki ohtlik olla, aga ma ei ole kindlasti seda meelt, et tuleb kohe kõik ära tappa, likvideerida. Et minu teada isegi Euroopa Liidus seda enam ei toetata, seda laustapmist. Et on ju võimalus panna karantiini ja kui seda on nii lihtne ära desinfitseerida ja see bakter sureb ära, miks ei või siis teha seda koos loomadega, tõsta teise ruume, meil on alati ruume, meil on alati võimalus uksed kinni panna, vaadata, me oleme kõik nõus siin kas või koos loomadega elama, kas või 2 kuud ei tule siit nina välja, et teada saada, mis on, või et nendest ei tehta uuringuid, et kus see haigus tuli, võt see on teine asi, mis mind häirib, mitte kunagi ei uurita, kust kohast see tuli, öeldaksegi lihtsalt, et vares tõi, aga kui ütled, laske siis need varesed ka maha, siis öeldakse lihtsalt, aga nad ei ole ju Priias arvel. Et siin on nii palju lahtisi otsi ja selliseid nurkasid, kus ma tunnen ennast täiesti ebakindlalt ja ohustatuna. All the birds and animals at Ranna Ranch clearly feel safe. But many animal keepers live with uncertainty, not knowing what tomorrow will bring. Diseases are real, risk is real, and alongside that, fear is real. Often fear does not come only from the situation itself, but from lack of clear and calm communication. Here is so many happy animals and they are all very curious about me. Ranna Ranch lives from visitors. Even with all this, the animals still need care every day. They need hands, time, attention. Ranna Ranch is one of many places where people quietly do their work every single day.